Amar advocate-to Colin Gonsalves-e hoyede, judi Honorable Court-e feel gorede oi, at best, bekkunotte gomotte hi guri pare, ei je Arunachalor Changmagunor tinen tinen case pending puri age Supreme Court-ot, ei tinan case ek loge club gorana, jate in a single stroke ekkobare ei tinen pending case-or hearing oi para, bekkani ekko loge Supreme Court-e decide guri pare para. Hitte iyeni olode Changmar matter, Arunachalor Changmagunor matter, Arunachalor Hajongunor matter, iyeni olode je connected matter aro related matter. Senotte iyeni ek loge juni tinoan case club gurile ek loge hearing ole bekkunotte gom oi. Se hodagan ama advocate-to hoyede. Ami hi sei? Amar je pending case ani age, bekkani ekkore ses odo. Ekkan case-o hina hoide no thedo. Bejal, e case-o bejal no thedo, bekkani ek loge hearing odo. Te siyot hi harap pe? Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. Tumi je ikkunu video bo sunila sibe Arunjit-e hoyegi, te olode JAC-r spokesperson. Te ta video bot hoyede tara advocate-to Supreme Court-ore janiyede, judi club gora oide oi, Changma Hajongor je case-ani Supreme Court-ot pori age, tinen tinen case, sini club ona usit. Te se loge teyo ta nijor iye dede. Te judi club oide oi, siyan do Changma Hajongotte gom, te case-ani tinogan interconnected Changma Hajongor case. Te se club ona usit, jade ekko stroke-e Supreme Court-e decide guri pare pa guri. Te sanne ole hi hani. Ei tinogan case judi club oide oi, siyanor advantage hi, disadvantage hi, ei siyan janibatte mui Santosh daloi, Santosh Chakma daloi mui phone-enne hoda hoyong. Ei case-ani judi club ole lab hani hi age, ei sini mui janibar seyong. Hitte te ei case-ani loi tinogan case-oi te jorito elo, te draft gocche. Te bekkani dole udit pai ei case-anir. Ei se tar loi je mor je interview oye, siyan ami suni sei. Santosh da, mui Chakma Reporter-ot tore welcome janang. Mui phone gorongotte olode 9 tarik January dot sen hobor paj ama panchayat SLP case-an Amal Kumar versus State of AP siyan hearing elo. Te hearing-o porendi, iye, mui nije ekkan presentation duong. Case-anor update dongi. Te se porendi Arunjit-eyo ekkan presentation diye. Te hoyede je amar Supreme Court-ot tinen case pending age, including panchayat SLP-an. Sini mane club guribatte tara ukillo, senior advocate-to hoye, plus tarayo mane JAC, tero JAC toppettun holli, te tarayo siyan san. Te siyan tui hi babo, club gurile se impact-an hi obo tinogan case? Te aro se tinogan case tui ama viewers-unore ba Changma Hajongunore siyan ekka describe guri dibe nai, explain guri dibe nai? Se tinogan case hi, te club gurile tinogan case-or impact-an hi oi pare? Te tui jiyen hor je Arunjidor hina hoide boktobbo ani do mui do diyen video-t muiyo dekkong. Te khas kor second video-an jiyen te present gocchegi Facebook-ot. Siyot te specifically hina hoide hodan duri tullede, te nahi dhorna jinne oye. Sinne poredi te Colin Gonsalves-oi jene dega oyegoi. Ebong next day hearing-o alottediyo te dega oye. Te dega oine bodoi te iyeni press gocche. Te tara ukillo je hodan tui hole Colin Gonsalves-e mane ei Chakmaunor Supreme Court-ot tinen hina hoide je case-ani age, sini tag guribatte ekkan iye rageye, opinion diye ba demand ekkan rageye court-o idu. Te Arunjit-e siyen te nije mane justify guribar chesta gojje, je in one stroke case-ani bekkani ses obo, te tinoan case hina hoide iye gurile, tag gurile, mix up gurile dol oi. Te kintu mui siyen honodin mone no gorong je ama tinuan case tag gorana dorkar. Hitte ei case ani from the very beginning, ekkore suruttun durine tinuan case mui hobor pang, mui nije deal gurichong, from the level of, you know, the preparing cause of action, ei case ani lagebar alottedi ami, you know, je cause of action guri piye, sittun durine mui init jorito, mui nije prepare gocchong. Tasara ei case ani mainly tinenottun diyen case amar. Bagi do AAPSU niye ba state government-e jiyen gocche, sini olode tara case. Te diyen case hi hi mui ekkana songkebe se subject matter-ani ekkana bujei didung sem. Karon jonogonor bekkunor hi nang hoide benefit obo iyen. Te bujte jut obo tarar. Te hi tag gorana dorkar, no gorana dorkar nei, mix gorana dorkar, dorkar nei, sei jinissan mui hi nang hoide lab lobide poredi hoda hom. Thik age. Te bises olode first case-an olode IA number interlocutory application 4 of 2017 in writ petition 510 of 2007. Accha. Iyen puri agede. Iyot deponent olunge mui. Santosh Chakma, deponent olunge mui. Iyen 2017 March-ot ami file gocchedi. For court monitored implementation of the 2015, 17 September 2015-o judgment anore court monitor implementation of, you know, the conferment of citizenship to our buro manuchun. Je 46 37, 4637 ama buro manuchun, elderly people, jiune citizenship application ami file guri dei during 1997 to 2003, mane in compliance of 1996 judgment. Accha. Siunor citizenship application ani process oi para court monitor implementation ami siye de ei 2015-r judgment an. Ei application an noi. Ei iyen pending agede. Ta last hearing oyede iyenor 26 tarik April 2019, Chief Justice Ranjan Gogoi bench-ot. Ei je 4637 an form an, form ottun 2015 judgment ano poredi, dui hom 1800 form already state-e iye guri diye, process guri gurai central government-ore padei di. Te bagiyani about 1100 form missing, mutilated, padi jiye, guli jiye, sidikke condition. Te bagi about 1700-1800 applicant amar appear no onnoi, sittun bohut manuj, 97 application, 97 application submit gorana hoite bohut manuj muriyo jiyon doi. Accha. About hi nang hoide 1700-1800 manuj hi nang hoide hoito sorge oyon ba ek dagi buro biddo oyon jei no paron. Te siyen ekkan controversy oine jiyen nahi iye Supreme Court-e ei je Member Secretary Legal Service Authority-re gojei dede siyen. Te siyeno report tiport oye goi sini bekkani ami suggestion-ot dei. Ei siyen pending agede ikkuno 26 April 2019-ot last hearing oyede. Te that means 17 hoite je dokkani 1800 form hi nang hoide center-o idu state-e padei di forward guri di. Sini je center-e citizenship no de. 1700, 18 songe duri satu, 18 hoite icche bej ses olo. That means, 5-6 bojor, 4-5 bojor iyot goto oi jalloi. Te center-eyo decision no der. Te center-eyo hi nang hoide thande beste me thoi di. Iyen ekkan. Te iyen ekkan case an. Te bej lamba suguro no gurim ar. Second case an amar jiyen age, siyen olode Panchayati Raj case an. Te Panchayati Raj case an olode 73rd Constitution Amendment hi nang hoide ecche. Se somoyot 73rd Constitution Amendment ene ei je Panchayati Raj iyegan ekkan constitutional obligation create oyede government, central government and state governments. Je Panchayati Raj an iye guribatte. Iyen olode, iyen bohut agor hi nang hoide iye elo, objective elo. Actually, Mahatma Gandhi re hi nang hoide iyen iye elo. unfulfilled dream hombi ai Mahatma Gandhir. Te siyan mane se obligation an Congress e puro guri diye ei 73rd Amendment no anine Panchayati Raj incorporate gurine. Mane decentralization of powers to the level of the village. Te siyan guribatte jade Enabling Act Panchayati Raj, hi nang hoide, bek state anit, iye, except the Sixth Schedule state. Ei Sixth Schedule areas. Sini bad gurine bek state ani hi nang hoide nijo nijo iyet, state ot Panchayati Raj Act annon. Sannye gurinei 1997 ot Arunachal Pradesh government eyo Panchayati Raj Act anye jibe 2001 ot hi nang hoide, iye oye goi, enact gocchon doi tara. Mane 97 ot introduce gocchon hintu na, 2001 ot te enact oye udi. Te as per Panchayati Raj iye, je provisions age, ami babi buji sinte goda study guri gurai pelonge, ami ono panchayat hi nang hoide eligible. Ama Chakma Hajong adamani, ama Chakma Hajong manuchun, jehetu ami iyet vote dir, parliamentary election ot vote dir, state election ot o vote dir ami. Te ami te development no ebong bohut khani odhikar, sorry, developmental aspect o basically central ba state o socio economic iyeni olode through panchayat iye oi. Te hintu amare no dedon. Te ami, mui mane draft iya cause of action ar khani gora docchong. Lega legi gora dorine DC uno idu, kintu ami 2015-16 tun duri hina 15 hoite ami chesta gocchi. Successful no oi, hodokkani receive no pei, iye no pei, ini toyar gotte amar time jiyegoi. Jade jade hi nang hoide 16-tte ami hi nang hoide siyan dole dale receive ticeive ani parinei 17-ot ami siyan draft gora docche, 17 May-t hi nang hoide amar PIL an Panchayati Rajot somebatte iye oye. Accha. Ei file gora oye. Te siyot amar bana diyen prayer, specific. Amar 46-an adam, Chakma Hajong adam tinno district-ot, Changlang, Namsai, Papum Pare tinno district-ot, 46-an Changma adam, mane revenue village ijebe sinhito, sinire Panchayati Raj Act-o onuyayi sinit ontorbhukto gorana, notify gorana panchayat area ijebe. Ebong, accha, se adamanit, Changma Hajong adamanit jikko eligible voters agon, by birth citizen, siunore ontorbhukto gorana panchayat electoral roll-ot enroll gorana. Ei diyen hoda. Te jai hok, bej lamba suro no hoine, case-ano hoda do bekkune hobor pei, 10th May-t hi nang hoide iye oi jiyegoi, ground aniyo bekkune tumi dekko, sini mui bisleson no gurim ar. 10th May-t dismiss guri diye. Ama case-an ami SLP file gocchi Amal Kumar versus, hi nang hoide, State of Arunachal Pradesh. Te amar poredi, ek der mas poredi, hi nang hoide, Kali Ratan versus, Kali Ratan and others versus State of Arunachal Pradesh oye. Te siyen ikkunu, iye gan, ei je panchayat case-an, te siyen mui jiyen bujong, sucharu rupe suli age matter-an. Ta time to time prai jadi jadi proceed or actually. Case-an siyen. Aro ekkan case olode iyegan. Ei je siyen amar noi actually case-ani, umuli huyong mui. Siyen olode je Guwahati High Court-ot PIL tara hi nang hoide file gocchon AAPSU-une, 52 of 2010. Accha. Jiyenor dare tara siyon, sorry, Election Commission of India 2005-6 hi nang hoide je intensive revision gocche, se somoyot additional, sorry, general guidelines do deyo de, se sate sate Chakma Hajong village anit ba Chakma Hajong eligible voter unore hingiri tulibo, enrollment ot intensive revision or somoy voter list ot ekkan additional guidelines pass gocche. Ei document ani jukti jukto obo, idikke process an idikke obo, sini bibinno hi nang hoide iye guide siyan procedure an hi nang hoide iye di. Sei basis e amar Chakma Hajong voters enrollment briddhi oye ebong suli age, bortomaneyo suli age. More or less je additional guidelines ano basis e soler. Ei siyen challenge gocchon diye AAPSU-ne Guwahati High Court-ot 2007-ot gocchon, hintu aro amendment guri urai renumbered oine 2010. Te siyen tara Guwahatit hajjon, 19 March 2013-ot judgment oye, se Guwahati High Court-e division bench-e siyen hoyede hono interference guribar court-e no dege, additional, je Election Commission-or additional guidelines-anot, jehetu siyen bekkani constitutional, ekdom within law, iye age. Te saok se argument-anit mui no jem, bishes guri. Te tara jokke 2015-ot judgment-an oye, idu buro uno case-anot, 2015, 17 September-ot. Siyot se Guwahati High Court-o judgment-anor hoda digine te AAPSU-ne hobor peyonne. Accha. Je case-an hajjon tara hobor no pan, actually. Anyway, te siyen tara SLP file gocchon di, stay-o icche, AAPSU-no icchon. Te siyeno puro hi nang hoide, last hearing oyede siyenor, bohut iyet, bohut din, bohut bojor olo, 2018-ot siyen hi nang hoide last hearing oyede, te siyeno hearing nei gurinei age. Te karonan olode tara siyot hodokkani procedural lapses age. Te case-an do tarar. Te tara hi nang hoide siyen registrar court-ot age matter-an. Purothan Deb Stem-e oi jiyegoi siyen, tara hobor no pan actually hi hon stage-ot age, hi age. Hintu procedural lapses age siyot. Accha. Siyen ama case noi. Ebong Guwahati High Court-or judgment-anor against-e hono stay nei. As usual soli agede noney revision. Every year do degi do ami revision. Te se tara case-an SLP lagana porediyo do amar hi nang hoide election oi gelo do, 2019-ot election oi jiyegoi do. Egile oi je revision. Ikkunu do 24-ot do hi nang hoide aro election oi jebo goi still. Te siyen hotte amar to besi sinte guribar nei. Te ikkunu matter-an olode Arunjite jiyen hor ba tara Ba iyen impact hi oi pare club golle to tinugan? Ei impact-an olode actually amar diyen major je case-ani age. Ekkan olode central government-or hi nang hoide, iye decision dito no sai. Accha. To 1800 form do already ta idu puri age, central government-e siyen decision dito no sai. Te Supreme Court-ot icche hearing no otte 2019-ottun April-ottun dhurinei. Te siyen jehetu citizenship issue bo almost prestige issue dokke oi jiyegoi, hi nang hoide central government-e olo aro thande boste me hi nang hoide thoye ba Supreme Court-e thande boste me thoye. He. Te ikkunu whereas tui jodi sacche oi Panchayati Raj case-an Justice Krishna Murari court-ot, it is proceeding very well. Despite hi nang hoide state-or ba AAPSU-r counsel-une chesta gorana sotteyo last hearing-ot court-e hi nang hoide iye no de hono hissu. Je Ajoy Tiwari state-o counsel-o te hi nang hoide iye guribar si. Court-ore siyen block guribar siye je tag gorana dorkar, iyen hi nang hoide so long ei je Assamot se case-ani constitution bench-ot agede, sini jedokkon hearing noi, sedokkon pojjonto iyen solona dorkar noi bilinei hoi. Hintu court-e hoide sajok na. Te je 11 tarigot je hearing elo se constitution bench-ot, se hoda do hissu noi udi. Sini do bekkani back burner-ot jiyegoi, sini do bana Assam Accord-toi main issue. Te je citizenship, hi nang hoide, Act-or section 3(1), siyen hono haran noi ebo siyot. Haje mui jiyen mone gorong, amar ei Panchayati Raj case-an, iyen hi nang hoide, 2 majo moddhe, 3 majo moddhe iyen final hearing ei jebogoi. Finally conclude obo matter-an. Te se jagat ikkunu jiyen amar buro uno iyen, completely buro unor je citizenship issue ninei hi nang hoide 1996 o judgment hoite soli ejer, 2015 o judgment belong. Jiyen deadlock oi age. Siyenot ami panchayat o case-an hi jiyen nahi jadiyor siyot jora dibar loi do hono karon no eje. Hono karon nei. Karon siyen thande boste me puri age. Siyeno loge loge iyen ami hi nang hoide, jiyen dole soler. Jehetu Mui mone goronge panchayati rajot judi ami some pari, Supreme Court-ottun judi positive iyen pei ami, matter-an ses ole, immediately oi jebogoi amar iyen hi nang hoide dui ser mase oi jebogoi hi nang hoide. Te panchayati rajot ekbar somele, bohu jinis hi nang hoide, icche amare jini no dedon odhikar, sini gaga restore oi pebo legally. Karon ami sidu manuj, panchayat, are. Te senotte ami mix up gorana hono karon nei. Iyot ami siyen suicidal obo amatte, judi mix up gori. Accha, accha, accha. Karon jiyen already iye, horola budi age, siyen hono controversial issue bot mix up ole oi didiri obo. Iyenore negatively affect guribo, jiyen positively jar. Mane law guno je dojora de. Na, law guno judo siyen do, siyen otoso simple, hintu decision an complex oi. Citizenship issue bo center-e do mone hole resolve guri no pare do. Problem an olode citizenship issue bo mone hole citizenship di no pare do. Because of political consideration. Te siyot judi ami iyen mix up oi oi, hi hoi didiri obo, iyen simple iye age. Panchayati case an iyen simple. State hi nang hoide Panchayati Raj Act-o under-e ami jiyen ser, iyen simple, iyen constitutional hi nang hoide requirement age. Voter oi, noi. Voter oi ami. Diyen dibe dibe election, di type-or election, parliamentary and state election-ot ami icche hoi bojor dhuri vote di jir. Ta judi vote dite oi, siyot hitte di nw paribong ami. Simple. Mane club golle impact-an olode suicidal obode ama against-e oi pare. Club golle osubide obo. Jiyot center-e decision lodon ma, siyot Supreme Court-ore dinedi gotto sar, Supreme Court-eyo no lor. He? Supreme Court-e diyen diyen judgment dena sotteo court-oro ekkan limitation age. Te siyot hitte ami jiyen mane smoothly proceed or, mo hodan olode Panchayati Raj case-an, jiyen noi ami jadi madi odhikar pebong, it is inside couple of months to only. Actually, our rights are hi nang hoide inside, ami degi je 2-3 mas ami pebong. Te jiyen diri puri age, ami siyot hitte jetti? Siyot hitte mix up gorana oi amar? First olode siyen, iyen suicidal obo. So, Chakmas hi nang hoide je jonogon agon, iyen sinte gorana dorkar. Mui bekkuno idu request, iyen honodin ona dorkar no obo. Second olode ikkunu jini amar case noi, AAPSU-nor ar state government-o case-ani. Se jinissan hitte ami tinuan case hitte anibo? Jibe nahi olor guri thande bosteme puri age, amar hono Guwahati High Court je iyegan age, Election Commissioner additional guidelines an age, siyenor hono stay nei, as usual soli age, revision after revision or every year, manuchun je se onusare voter list-ot udodon. Te how are we affected negatively from that? Hono stay nei. Te siyen ama case-o noi. Ami hitte gottong sei siyen hi nang hoide iye laredong sei. Te lare lurai, siyen judi aro ekkan negative order eje ama against-e, sekke aone voter-uno ami hi nang hoide sas obak. Te siyen hitte ami mix up gottong, ei Panchayati Raj-o case-anot, buro-uno case-anot, siyot hitte mix up gorana oi amar different, different provision-o under-e. Siyenor benefit hi? Te karonan olode mottun mone hoide je sido baneyon, subigun lodo ini thik age, jai hok, ta amolot te hi nang hoide more or less te je ta doge te ta bujonan tar age. Te Mohendro Babu do te hono case kujo bepare noi o buji. Te Subimol Chakma and Mohendro Chakma, both of them co-chair. Tara nije hissu handle guri nw paron. Te ei je Arunjit Chakma, te hono law no pore, te hono ei case-ani no banai, te hi nang hoide icche hille iyottun hi nang hoide hudu je situn tare honna promote gocche, gajottun ola pocche para guri sommegi iyot. Te ikkunu hono ebe no bucche gurinei je siye tare authorize gocchon na te goreli hoi no parongor. Ukillore pressure dinedi gorelloi te bile iyen idikke gorana dorkar, iyen idikke gorana dorkar. Bibinno ham jigini guri chong mui tore icche detail-ot hoi no parongor, somoy nei hinelai. Te otherwise ini ek ekkan development jigini gocche bekkani thok sese, thok sese, thok sese gora oye. Te siniri kuno tara undo guri dibatte, amare hi nang hoide golat duri guri dibatte. Bek case-ani jini gome jar siyenore yo nosto gotton, jene ponchayeto case-an. Je jini hi nang hoide sujuge no soler, sini hi nang hoide jora didak maudon do. Ei, iyen do bari hi nang hoide dok nei harba. Te Arunjit hi ainoggo oye na hi oye de te honna te tar hi nang hoide ini deal guribar moto qualification hi te? Who is he? He? Te senotte mui tara je ukilore wrong hi nang hoide iye gotton, mui jonogonore soseton gorongor, iyen judi obatte jai, bap belok sorbonas obo, hi nang hoide jiyen odhikar age, pebar age, se odhikarano ami hi nang hoide deri pelebakkoi, iyen hi nang hoide se hono prokare, hono prokare Panchayati Raj case-an, SLP-an bagi diyen case-oi hi nang hoide mix up gorana dorkar nei, hitte iyen deri purile ubonir je negative impact-an age, se negative impact-an Panchayati Raj case-anot o puribo, phole amar je odhikarani jadi pebar age, jini dega jai, sinir hi nang hoide durgotona godibo, deri puribo, phole aro hon ja je je hidikke je, sigun do manuj do, change ole deri oi, te hol luri jebogoi, deri puribo. Te senotte mui bekkuno idu onurot, iyen jahate noi, judi oi, hi nang hoide JAC completely hi nang hoide responsible o puribo iyenot. Personally Subimol Bikash Chakma and Mohendro Chakmare mui request gorongor, iyen judi oi, judi somehow tumi iyen allow goro, hi nang hoide ukillo hi hor, bana ukillo decide guri no, gorana dorkar nei. Ami case gocche, ei case-anir hi nang hoide drafting hoite jonmodata mui khud. Se olai mui with authority tomare request gorongotte ebong jane dongotte. Thik age. To mo second question-an olode, 9 tarigo hearing ona porendi do muiyo present elung court-ot, presentation-o dongi. Te se porendi Arunjite mui jiyot tara ukillo, tara lawyer bo je Supreme Court-ot hoye, club guribatte press gocche. Te siyen jerenni mui jekke hoyong siyen, te Arunjite siyenor mane iye gocche, te singiri bile tara ukillo no hoi. Te aro second je te interview di siyot ene siyen te confirm gocche gi club goranagan te nije. Te tui jebe tui hi babotte hitte mije hoda hor? First-e do te hoi no parim for the sake of attacking you, te tore, hi nang hoide bul iye guribatte, to bulon de dibatte, te hotte hi nang hoide tara ukillo iye no gore. Te siyen iye do lekki, Facebook-ot do lekki, hi nang hoide rubbish idikke idikke gurinei. WhatsApp-ot do dega oye sini. Indi undi share gora guri goron manuchchune. Te ham no hai. Hintu te belle jokke ta iyenot ecche, te nije hotte, te dhorna jinne sej oye, se poredi immediately te iyet bellenot iyet jiye, ukillo loi dega oye, Colin Gonsalves-oi. Te jinne hearing elo, ta hille binyo noi, ta hi nang hoide te dega oye goi, te halloi jiye mui siyen hoi no parim. Anyway, JAC team hi nang hoide ba individually te ha loge te jiye. Te ukillo loi miler mane JAC-r hi nang hoide consent age. Gai hono te no, te gai milileyo siyen je JAC-r consent age. Te icche hi karon mui hoi no parim, lekin mor instruction sara, being a client, ukillo ek inchi no luribo. Mui jiyen hong, because tenga mui tare dongotte. Te siyen guri hebode, mo advice onujai. Te more advice guribo, legal advice, ukillo. Mui ta advice an sene se, jiyen tenable oi, jiyen sombhob oi, jiyen gom oi, mui siyen tare instruction dim bi. Te haje mui mone goronge ukilune client-or advice sara hono no goron. Te hintu iyen confirm gocche je tara ukillo in response to Arunachal Pradesh, iya, je advocate-to, hi nang hoide, Ajay Tiwari response-ot, te mane ei hodan hotte at best ama ukillo hoyede, ei tinuan case Chakma unor ini iye gorana dorkar, tag gorana dorkar. Se Justice Krishna Murari court-ot hi nang hoide siyan iya prostab dede tara ukillo. Te siyanore te justify gocche de aro nije khud Arunjit-e. Muiyo mone goronge ama case-ani tag gorana dorkar, jahate bek odhikarani ami in one stroke hi nang hoide pei. Ei hodan te hoi confirm. Siyan do video, iyenot do age, second video-not. Thik age, Das, mo final ekkan iye olode, te tui hi babot je Arunjit-e ok ba JAC toppettun te je holli club gorana usit case-ani. Te tui siyen hi mone gorot? Tara hitte siyan edok mane club guribar sadon tinogan case? Iyot diyen karon oi pare. Ekkan ole tara bujonne ama, bodoi tara ukilloyo tarare siyen legal advice di pare, or siyen tarattun ei pare. Tara hoito iyen mani bujonde, tara bujiloyonde, bul bujjonde je tinuan case judi ekku loge jai, once and for all Chakma case ekkore thum obo, hi nang hoide, amar, ami jinibong, ukillo tarare bodoi ei hodan hoye ami jinibong. He, te ei tomar odhikar ekdom dole dale hi nang hoide peba. Accha, diyen judgment 1996-ot Ahmedi eto kora judgment di. Ebong 2015-ot hi nang hoide preferably within 3 months, Justice Adarsh Kumar Goyal di. Je Adarshot form je 17-tun durine puri aide hoi hi nang hoide ekko manuj ama buron citizenship pelak. Te ukillo sobone degar ba tara bul bujton. Se hu sopno anilo, duj sopno anilo, manjore olo jolo gotton di. Jiyen nahi ponchayeto case-an dole dale soler. Siyen hitte hi nang hoide ubonot mix up gorana oi diyen case-o. Jini late puri age, accha, iyen judi sej ole ma, iyen judi 2-3 maje sej oi amar ponchayati raj case-an. He, gom bojong ekkan do decision ei pebo do. Te depending upon the result, ami hi nang hoide bagi case-ani jage iye guri pari. He? Strategically siyan je pari. Te siyot mix up gurine jini nahi puri age, se loge pole goi do iniyo hearing-o noi bo ar iye. Te ekkan olode tarar bul bujona or tarar wrong advice der tara ukillo. Te ukillo do hi? Te satte tenga pem mui, tinen case iye ole mui tenga pem. Arokkan karon oi pare, karon ei bortomane do sini hearing no ejer, te tenga no par. Honi noi? Te hearing ele te tenga duribo, ei je iyen ekkan case, iyen ekkan case. Se hoito senotte tara ei mui mor dharona siyen mui, I am not, mui hono no sunongoi siyen. Or iyunottun hi nang hoide bul, tara bul bujjon je ekkore settle oi jebo, ami jadi odhikar pebong. No, never, it will not happen. Te second iye olode, mor mone hoi tara hoito tenga di puri no etton. Karon jonogone hobor peyon tarare, iyun je bank statement di nw paron, tenga puji hundi horoj gotton, hi nang hoide lakh lakh tenga tulon, hono hissu iye nei, he? Tuli tulai, hono statement no dedon, hissu nei. Te jonogone bicchen no janar. Te hoidin pagre pagre lobak. Pagra uri uri hoidin lobak. Te manye do bujjon do. Te senotte tenga di nw patton hoito. Te tara mone gottonne tinuan case ettor ole hi nang hoide ami ekku at a time ebo. Are jiyen nahi relief prayer judo, act-un judo, law-bo judo, bana Supreme Court-ot siyen noi. Hene hi nang hoide case-ani ettor guribe tui. Ekko olode Panchayati Raj case, Arunachal hi nang hoide state legislation, sibe. Se altogether different issue. Ha? Buro uno case-an se olode Citizenship Act under central law. Ha? Te ubot do siyon hi nang hoide duo sudo dokke, AAPSU unor state-or iyegan. Hoibe law involve agon siyon, Election Commission. Te sinire hitte jaguluk gottak magodonne? Tara siyen sombhob noi. Ha? Odhikar ho, jodi ama odhikar, amare odhikarottun bonchito guribar no san, iyen sombhob noi. Hintu tara bibhinno karone, iyen tarar immaturity ebong bhul bujona karone gotton. Iye mui once again toro dinedi, Chakma Reporter toro dinedi mui jonogono idu request gurim, iyen jahate noi, ole sale Chakma odhikar, mane Chakma bajibar iye no thebo ar, sombhob no obo ar Arunachal. Te aro hissu judi thai, hoi paribi. Thik age, Santosh da, dole guri sini bekkani bangi dile. Mui aja gorong ama viewers-une ba Changma Hajong-une ekku dole guri bujibak, siyanor impact hi age club gurile tinogan case. Te thik age, Santosh da, somoi dile amare. Te tore thank you mui janem. Te ai durone. Thik age, thik age. Okay, okay.